the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it. Ke dalam lubang. Oke teman-teman, balik lagi bersama saya Pawang Sato Official ya. Dikarenakan video kemarin tidak mendapatkan apa-apa, jadi sekarang kita lanjut lagi mencari hewan, makanan dan lain-lain. Part 2. Yo. Sekalian herping, sekalian camping. Yo, ikutin terus Pawang Sato Official. Balik lagi dengan saya Guling. Dikarenakan konten kemarin di Cidek tidak mendapatkan apa-apa, jadi sekarang kita akan lanjut lagi di Pangradinan. Oke, lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita mulai aktivitas hari ini, marilah kita berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing. Ayo Islam bos. Oh, Islam. Islam bos. Islam. Berdoa mulai. Win, yuk nih. Pawang Sato Official. Yo. Oke teman-teman, di sini saya menemukan balong atau kolam ya. Ini bisa dipergunakan oleh petani untuk menyiram tanaman kebun hungkul nuantur. Tadi dia osok di cicingan ku bangkong atau caku. Tah, iya anak-anak bangkong tuh. Tah. Inung nama eueuh euker setor BNT. Nah, ora tuh BLT lain BLT syariah. Salah syariah geningan. Oke, lanjut. Oke teman-teman, saya sudah berada di puncak Pangradinan. Indahnya pemandangan, banyaknya lonte-lonte tapi wah,
Oke teman-teman, balik lagi dengan saya Pong Sato Official. Di sini saya akan mencari air untuk minum dan segala ninyum mie gitu. Dan tadi teh saya ayeuna orang nalacai sambil herping. Oke, lanjut. Yo. Mangguk apa namanya? Puyuh. Puyuh jeung kobi. Oke gunung lagi asli. Hah? Toke batu. Wah. Naik ini nyarap banget. Woi eta teh lagi tuh nu bisa dibuka. Nah ini jalan teh pangkung kuda. Iya gedang. Hah? Gedang Wantur. daya tekanya. Iya we, Itu dibawa. bangsa terong tomat anu kieu. Oh. Cari guys. Tuh. Tuh ayo. Teman-teman, di sini saya menemukan karak kudu. Frog. Tageuleuh. Mana le? Kita. Yo, mantap. Kemana? Ka bawah heula. Ngawacai heula. Mun. Oh, boleh coba. Oke. Lanjut. Lanjut. Guys, review saung, guys. Hari puyuh. Tapi dia tuh saung ini tadi. Teuing ngucap. Mana? Kata bodoh. Yo. Yo, oke teman-teman, saya sudah sampai di titik tujuan Walungan. Karena kan mau ngelacai jadi kawalnya lumayan sih lempang cilur tadi, tapi jadi orang ngalah cai ngalah mungkin tos cai kurang ngerti. Kita kembali lagi ke tenda karena kan udah membawa air. Yo, let's go. Guys, di sini saya menemukan ular. Cantik sekali. Why? Ini ular cicak atau ular genteng. Mereka ada beberapa jenis. Sorak,
margi namanya anak siap deui. Jadinya kita orang ganteng sami jeung hampir sami jeung bang paling pengarus. Ular ini tidak berbisa, namun sangat menyakitkan, bos. Hanya nyakitin doang. Nyakit sekali. Kerennya, bos. Oke teman-teman, di sini saya lagi-lagi mendapatkan baby pucuk atau ular tamang atau kali pipis, dikarenakan masih baby. Tuh dia gue benangkeun nya. Kita bawa dulu ularnya sambil mencari awi jangan rojok. Naik di. Kan. Mulai dari ya kan? Iya lah. Mana sih? Iki awin aja. Sana tahu ini apanya? Mana? Oh. Mana? Jadi nggak kecil sih? Ya. Oh. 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 Iya. Hah? Mana mana? Tutup. Oke, di sini saya menemukan ular pucuk atau bisa nama ilmiahnya teh Ahetula prasina. Di apa meren? Ular pucuk itu teh tidak berbisa, namun lumayan lah rada teu aya bisaan seetik. Mun ka manusia kalau ke pakannya bisa langsung mati. Tuh. Ahetula prasina, cantik sekali. Perbebian. Da di urang mah lobana nu kieu. Yuk, lanjut. Oke teman-teman, jadi di sini saya akan mengakhiri video ini. Herping sabari ngalacai tadinya. Jadi enak. Oh, jadi sekarang udah jam 1 lebih, jadi kita harus kembali ke tenda dikarenakan besok mau pulang. Jadi kita istirahat dulu. Oke, bye bye.